Jæja, gott kvöld, góður áhorfendur. Kristín Ídé mættir hérna á stjörnuleik kvenna hér í Keflavík. Tvö frábær lið að keppa þér saman. Úrval af höfuðborgarsvæðinu og landsbyggðinni, valið af ykkur og þjálfurum. Og það byrja hérna þriggjastæðikeppni, það nú 12 sem taka þátt. Við hérna flytjum ykkur fréttir af þessu, jafn harðan og sem og valla þulunum sem hérna með okkur. Komið 5 stig. Og síðasti 8 stig á henni. Og næst það að mér heyrðist Leli Hardy, sýnist mér, eða hvað? Nú tekið nokkuð þriggjastæðar skotin í vetur. Búin að vera líkil maður og í Njarðvíkur liðinu sem komið að þjálfum þar. Eins og allir vita sem að horfa líklega. En við byrjum, það 12 þáttakendur hérna í þriggjastæðakemninni. Leðilegir hérna með 2. Hittir fyrsta, komið 1 stig. Nei, þetta ekki þetta hjá henni. Komið 3 stig. Fimm stig. 6. Getur sett 10 með því að setja þennan sem hún gerir, 10 stig. Næst Kristján Sigurjóns. Valsari. Nú tekið nokkra þriggja í vetur líka. Fyrsta hotni ég nú yfirleitt svolítið kalt, eins og gengur.
Rýr. Nei, þetta er ekki síðasta hornið. Hún getur tekið þar fjögur stig, vantalega. Nei. Fjórir getur náðið sex. Nei, fjögur stig. Hún neðst í kemninni. Leila Hardi með tíu. Björgur hún Einars næst. Káringur. Nei, hittir ekki fyrsta hóndinu. Tveir. Já, nú þetta komið fjóra. Og það tíu til jafna Leli Hardi. Nei. Fimm. Sex. Nei. Hún getur jafna þetta í hóttinni ef hún setur alla niður. Nei. Sjö. Nei, komið sjö. Björgurinn Einars, Káringur. Sigurum sjö, næst. Kollegjarnir og Káar. Leli Hardi efst með tíu. Tveir. Fjórir. Eins og flestir kannski bara átta sig á þá síðasti bolti, mislíti bolti en hann gefur tvö. Hinn gefa eitt, hún komið sex. Sjö. Og níu, hún þar eitt sig til að jafna Leli Hardi. Nei, jafna Leli, það tvær efstar. Næst Brittany Jones. Spila með Fjölni. Smá sjó hjá henni hérna. Jæja, svona að gera það. Frábæri leikmaður Fjölnis. Þrír. Þrjú til að jafna Leli og Níu Næst að Kristall Smith, Grindavík Sjö hjá henni.
8. Hún jafnar með því að setja þennan niður sem hún gerir. Það hún alveg jafnilega leið og sigur hún upp. Tólf, hún hún efst. Það var að leiðsfélag hennar, Petrunella. Spurning hvað þetta á nálægt verið hennar, hún nú vön að skjóta svolítið fyrir utan þriggjastega. Þetta líklega fullt nálægt fyrir hana bara. Sjö hjá henni. Sjöra Evans. Og Haukum. Nei, með þrjá. Ég alveg hennar besti dagur. Já, kemur heima. Heimamaðurinn. Við má ofta rætla með Pálín og hún hérna. Getur hitt hressilega. Borað þriggjastega körfu bara í morgumætt. Maggi Gunn Keflvíkingur, hann vann þriggjastega keflina núna hjá köllunum. Þrír. Nei. Þessi átta, nei, sex. Með þetta kemstu líklega ekki í undanúrslit. Jessica Ann Jenkins. Næst þetta Jessica Ann Jenkins. Hún líka spila hérna með Keflæk, frábæri leikmaður Keflvíkinga. Þrýr. Vel á stæði á henni. Nei. Fimm. Sex. Átta.
12 13 og 15 já, hún efst Tilkynna á 5 sem farinn, það Jessica Kristall Smith Sigurún Sjöf Heli Haldi Já Við sjáum hérna úrslitin í þriggjastakeppninni bara í hálfleik Nú hefst lítil uppbytun hjá þeim og svo hefst hér eftir smástund stjörnuleikur Kvenna, í dómarins deild Kvenna þar sem að liðunum í skipti annars vegar höfuðborgarsvæði og hins vegar landsbyðina og svona til að renna létt yfir liðin þá höfuðborgarsvæði það Brittany Jónsson Fjölni Sigrún Sjöfn úr KR Sýjar Evans Haukar Djalisa Böttler Valsari Margrét Rósa úr Haukum Guðbjörg Sverris úr Val Kristrún Sigrúns úr Val Shannon McCallum úr KR Björg Guðrún Einarsdóttir úr KR, Dagbjörg Samúelsdóttir úr Haukum, Berndís úr Fjölni og Fanney úr Fjölni, Fanney Guðmunds. Nú hinum einn það Sara Rún úr Keflavík, Leli Harti úr Njarðvík, Pálína, Keflvíkingur, Helga Hjördís úr Snæfellsliðinu, Kristall Smith, Grindvíkingur, Petr Lúla, Grindvíkingur, Salbjörg Sævars úr Njarðvík, Ingunn Embla úr Keflavík, Alda Leif úr Snæfellsliðinu, Ég nú ekki séð hana hérna, ég var að spáði hvort að hún væri kannski ekki, séð hana nú eftir smástund og Jessica Jengis og Keflavík og Bryndís Guðmunds og Keflavík. Hörkuleikur, allt frábæri körfubolta konur. Komum eftir smástund, leiðum ykkur að fylgjast með uppbytuninni rétt á meðan.